Dans le village d'Ubaku, la poussière s'invitait partout. Elle collait aux pieds, aux murs, aux vêtements et même aux souvenirs. C'est là que vivait Béatrice, mais personne ne l'appelait ainsi. Pour le village, elle n'était plus qu'un rôle, une fonction, presque une condition, Mama Béa. Ce nom lui collait à la peau comme une cicatrice invisible. Elle était veuve depuis si longtemps que certains enfants ignoraient même qu'elle avait eu un mari. Pourtant, autrefois, elle avait été une femme comme les autres. Elle avait ri, espéré, aimé. Son mari travaillait sur des chantiers, là où les hommes vendaient leur force contre quelques billets froissés. Un matin, il était parti comme d'habitude, promettant de revenir avant la tombée de la nuit. Il n'était jamais rentré. Une poutre mal fixée, un cri étouffé, puis le silence. Écrasé. Mort. À ce moment-là, leur fils unique, Lando, n'avait que 4 ans. Ce jour-là, quelque chose mourut aussi en Mama Béa. Pas son corps, non, mais une partie d'elle-même. Elle enterra son mari sous un soleil cruel, puis elle rentra dans leur petite maison de terre battue, regarda son enfant dormir, et comprit que sa vie ne lui appartenait plus. Désormais, elle vivrait pour lui. Uniquement pour lui. Les années qui suivirent furent une longue suite de sacrifices invisibles. Mama Béa vendait du bois au marché jusqu'à ce que ses épaules brûlent. Elle portait de l'eau pour les femmes riches, celles qui détournaient le regard quand elle passait. Elle lavait des vêtements qui n'étaient pas les siens, frottant jusqu'à faire saigner ses doigts, pour parfois repartir sans être payée. Chaque matin, elle se levait avant le soleil. Chaque soir, elle rentrait avec un bassin sur la tête et un poids plus lourd encore sur le cœur. Elle faisait tout pour que Lando ne manque de rien, ou du moins, qu'il manque moins qu'elle. Il y avait des nuits où la marmite restait vide. Mama Béa buvait de l'eau, avalait sa salive, puis souriait à son fils. « J'ai déjà mangé, disait-elle. Mange, mon enfant. » Lando mangeait, sans savoir que sa mère se couchait le ventre vide, les yeux ouverts dans l'obscurité, priant pour que le lendemain soit plus clément. Elle renonça au sommeil. Elle renonça à la dignité. Elle renonça à ses rêves. Mais jamais à son amour. Quand Lando entra à l'école, elle crut voir une lumière au bout du tunnel. Elle se disait que l'éducation le sauverait de cette vie de poussière. Mais très vite, l'école devint un miroir cruel. À 10 ans, Lando remarqua ce que les autres avaient et que lui n'avait pas. Les chaussures propres de Samy. Les repas copieux de Kevin. Les cahiers neufs, les stylos colorés. Lui arrivait avec un uniforme rapiécé, des sandales usées, et du riz blanc remballé dans un sachet graisseux. La honte s'insinua lentement en lui. D'abord silencieuse, puis bruyante. Un après-midi, il rentra à la maison comme une tempête. Il jeta son cahier au sol, soulevant un nuage de poussière, et cria « Pourquoi tu m'as mis au monde si tu savais que tu ne pourrais pas t'occuper de moi ?» Mama Béa était en train de piler le manioc. Le pilon lui échappa presque des mains. Ces mots-là la frappèrent plus fort que la mort de son mari. Elle s'approcha de son fils, la voix tremblante. « Mon fils, je fais de mon mieux. Un uniforme coûte cher. Je n'ai pas assez. Alors pourquoi m'avoir mis au monde ?» répéta-t-il. Elle n'eut pas de réponse. Pas parce qu'elle n'en avait pas, mais parce que la douleur lui avait noué la gorge. Ce soir-là, elle prépara de l'igname avec un peu d'huile rouge. Elle posa le plat devant lui. Lando le repoussa du pied. « Encore ça. Tu veux me nourrir ou me punir ?» À partir de ce jour, quelque chose changea définitivement. Dans les yeux de Lando, sa mère n'était plus une protectrice. Elle devenait le symbole de sa misère. Les années passèrent, et la colère grandit avec lui. À 15 ans, il traînait dans les rues avec des garçons bruyants, insolents, parfois ivres. Mama Béa supplia, pleura, s'agenouilla même un jour devant lui, en public, sous le regard des voisins. « Mon fils, ne gâche pas ta vie. » Il la repoussa violemment et lui donna une gifle. Une gifle sèche, humiliante. Les voisins crièrent. Une vieille femme intervint. Mama Béa ne dit rien. Elle ramassa sa dignité brisée et rentra chez elle. Ce soir-là, elle ne mangea pas. Elle s'assit sur le sol, tenant un vieux vêtement de Lando quand il était bébé. Elle fixa le vide, cherchant une réponse que le ciel refusait de lui donner. Lando ne changea pas. Il devint pire. Il insultait, disparaissait pendant des jours, rentrait comme un étranger. Et malgré tout, Mama Béa continuait de lui préparer à manger, de laver ses vêtements, de laisser une lampe allumée près de la fenêtre, espérant un retour qui ne venait jamais avec un sourire. Le jour de ses 21 ans, Lando partit sans prévenir. Il prit un sac en nylon, vola les derniers billets que sa mère avait cachés, et disparut. Mama Béa attendit. Elle attendit une lettre. Rien. Un appel. Rien. Les années passèrent. Sa santé déclina.
Elle toussait, s'affaiblissait. Elle envoya des messages, suppliant pour un peu d'aide. Lando les reçut. Il les ignora. Chaque nuit, Mama Béa levait les yeux vers la lune. « Seigneur, ne laisse pas mon fils m'oublier. » 3 ans plus tard, un klaxon déchira l'air brûlant d'Ubaku. Un 4x4 noir, brillant, s'arrêta devant sa maison. Et dans ce grondement de moteur, Mama Béa crut entendre la fin de sa souffrance. Elle ne savait pas encore que ce n'était que le début de la plus grande trahison. Le klaxon avait résonné longtemps dans l'air brûlant d'Ubaku, comme une annonce irréelle. Mama Béa avait mis du temps à comprendre que ce bruit n'était pas destiné à quelqu'un d'autre. Quand elle leva enfin les yeux, elle resta figée. Devant sa petite maison de terre battue se trouvait un véhicule qu'elle n'avait vu que dans les journaux des autres. Un gros 4x4 noir, luisant, imposant, presque insultant au milieu de la pauvreté environnante. La portière s'ouvrit lentement. Un homme en descendit. Grand, bien habillé, une montre dorée au poignet, des lunettes sombres dissimulant son regard. Pendant une fraction de seconde, Mama Béa ne le reconnut pas. Puis la voix s'éleva, assurée, presque triomphante. « Maman !» Son cœur manqua un battement. Lando. Il souriait. Un sourire large, éclatant, celui d'un homme qui avait vaincu quelque chose. Elle sortit de la maison en titubant presque, les larmes montant sans permission. Elle le serra contre elle, comme si elle craignait qu'il disparaisse encore. « Mon fils, je croyais que tu m'avais oublié. »« T'oublier ? Jamais, maman, » répondit-il en riant. « Je voulais seulement faire de l'argent d'abord. » Il ouvrit le coffre du véhicule. Les yeux de Mama Béa s'écarquillèrent. Des sacs de riz, des cartons de nouilles, des bouteilles, des chaussures neuves, des tissus colorés, et enfin une liasse de billets. 100 000 francs. Une fortune pour elle. Elle tomba à genoux sur la terre poussiéreuse. « Mon Dieu, tu as enfin entendu mes prières. » Les voisins sortirent de leur maison. Certains applaudissaient, d'autres murmuraient, incrédules. Mama Béa est maintenant la mère d'un grand homme. Ce soir-là, pour la première fois depuis des années, Mama Béa mangea à sa faim. Lando insista pour cuisiner lui-même. Elle regardait son fils manier la marmite comme si c'était un miracle. Quand elle porta la première bouchée à sa bouche, ses mains tremblaient. « Je n'aurais jamais cru voir ce jour », murmura-t-elle en pleurant. Elle dormit peu cette nuit-là. Trop heureuse pour fermer l'œil. Elle touchait les vêtements, les chaussures, remerciait Dieu en silence. Elle ne savait pas que ce bonheur-là était une porte, et que de l'autre côté se tenait la mort. Lando, lui, ne dormit pas à la maison. Il passa la nuit dans un hôtel du village voisin, loin des regards. Loin surtout de cette femme qu'il aimait encore sans condition. Le matin suivant, un silence étrange s'installa. Mama Béa ne balaya pas la cour. Elle n'alluma pas le feu. Une voisine, inquiète, entra dans la maison. Le cri qui suivit fendit le village. Mama Béa était allongée près de la cuisine. De la mousse blanche s'échappait de sa bouche. Ses yeux étaient révulsés, ses mains tendues vers le vide, comme si elle avait tenté d'attraper quelque chose avant de partir. Elle était morte. Partie dans la nuit, le sourire encore accroché à l'âme. Les pleurs envahirent Ubaku. Pourquoi partir maintenant ? Murmuraient les femmes. Pourquoi le jour même où sa vie changeait enfin ? Quand Lando arriva, il ne cria pas. Il ne pleura pas. Il regarda simplement le corps, immobile, puis détourna les yeux. Personne ne savait que 2 jours avant son retour, Lando s'était rendu dans un hameau isolé, au-delà du village de Msuka. Là-bas vivait un vieil homme que l'on appelait Dio. On disait qu'il voyait ce que les autres refusaient de regarder. « Tu veux devenir riche rapidement ?» lui avait demandé le vieil homme, les yeux dissimulés derrière des coquillages pendus. Lando avait hoché la tête. « Alors il faut un sacrifice de sang. Quelqu'un de ton sang. Quelqu'un qui t'aime inconditionnellement. »« C'est tout ?» avait demandé Lando, la voix calme. « Oui. Mais souviens-toi, les morts, eux, n'oublient jamais. » L'enterrement de Mama Béa fut le plus grand Ubaku et connu depuis des années d'Iji. Musique à fond, vaches sacrifiées, boissons à volonté. Les gens mangeaient, buvaient, dansaient, ils disaient que Lando honorait sa mère. Ils ignoraient qu'il fêtait autre chose. La nuit, quand tout fut terminé, Lando sortit seul une bouteille de whisky à la main, la lune éclairait faiblement l'arrière de la maison, là où la tombe fraîche reposait, il s'arrêta devant le monticule de terre. Ricana doucement, alors voilà comment ton histoire se termine. Il cracha sur la tombe. Vieille femme après tout ça, tu finis dans un trou, tu disais être ma mère, mais tu étais un poids. Tu n'avais qu'une mission, m'aider à réussir. Et même ça, tu n'as pas su le faire. Il tourna autour de la tombe ivre de pouvoir, mais regarde aujourd'hui. Ton sang m'a ouvert la route. Maintenant, tu m'as été utile. Il leva sa bouteille. Merci, maman. Merci d'être morte au bon moment.
Puis il tourna le dos. Cette nuit-là, Lando fit un rêve. Il se voyait lancer des billets en l'air, applaudi par une foule immense. Puis le ciel s'assombrit. Le sol trembla. La terre s'ouvrit. Sa mère en sortit. Lentement. Le regard vide, mais la voix lourde de vérité: tu as craché sur moi, moi qui t'ai nourri avec mon sang. Elle posa un doigt brûlant sur son front: tu monteras. Oui, tu auras la richesse. Mais ce ne sera qu'un moment. Ta lignée s'éteindra sous tes yeux. Et tu ne pourras rien y faire. Lando se réveilla en sursaut, trempé de sueur. Ce n'est qu'un rêve, murmura-t-il. Mais au fond de lui, quelque chose savait déjà. Au matin qui suivit le rêve, Lando se leva avec une certitude qu'il refusa d'admettre. Quelque chose avait été scellé. Le monde, pourtant, semblait lui donner tort. Le soleil brillait. Les appels affluaient, l'argent commençait à couler comme une rivière longtemps attendue, les contrats signés s'empilaient, les chiffres gonflaient, les portes autrefois fermées s'ouvraient toutes seules. La prophétie paraissait mensongère. En moins d'un an, Lando devint un homme que l'on citait en exemple. Il acheta 2 voitures, fit construire une grande villa, lança son entreprise. Les jeunes l'appelaient le GOAT. Il se maria avec Amarachi, une femme belle, élégante, dont le sourire semblait toujours tomber au bon moment. Leur mariage fut un spectacle. Sénateur, artiste, caméra, chant gospel. Lando savourait chaque regard admiratif. Il avait vaincu la pauvreté. Il avait gagné. Puis vinrent les enfants. 3 garçons, une fille. Prince, Chison, Queen, Mike. Des noms de victoire. Lando leur offrit tout ce qu'ils n'avaient jamais eu. École privée, vêtements importés, argent de poche indécent. En surface, tout était parfait. Mais la nuit, le silence avait changé de texture. Au début, ce furent de simples bruits. Des pleurs étouffés. Lando se redressait dans le lit, le cœur battant. « Tu pleures » demandait-il à Amarachi. « Non, je dors » répondait-elle sans ouvrir les yeux. Puis vinrent les palans. Traînant, comme si quelqu'un marchait sans vouloir être entendu. Lando se levait, torche à la main, fouillait la maison. Rien. Toujours rien. Jusqu'à cette nuit. Elle était là, debout dans la chambre. Les bras croisés. Le pagne noué exactement comme le jour où elle avait préparé son dernier repas. Mama Béa. Elle ne parlait pas. Elle regardait. Son regard pesait plus lourd que n'importe quelle accusation. Lando resta figé, incapable de crier. Amarachi dormait profondément à côté de lui. Puis le fantôme disparut. Il consulta des pasteurs. On cria, on pria, on versa de l'huile. Rien. Il alla chez des tradipraticiens. Incantations, sacrifices, gris-gris. Rien. Les cauchemars empirèrent. Il voyait des tombes ouvertes. Parfois, ses enfants y étaient allongés, pleurant. Une nuit, elle parla enfin. « Ta lignée ne franchira pas la vingtaine. » À partir de là, Lando ne vécut plus. Il surveillait, comptait, mesurait. Chaque anniversaire devint une menace. Les gâteaux ressemblaient à des compteurs. Les bougies à des avertissements. Le premier coup tomba sans fracas. Prince venait d'avoir 20 ans. Intelligent, respecté, promis un avenir brillant. Une semaine après son anniversaire, il se plaignit d'un mal de tête. 2 nuits plus tard, il mourut dans son sommeil. Aucun cri. Aucun combat. Juste le silence. Amarachi hurla. Lando ne pleura pas. Il resta assis, fixant le mur. Déjà un, murmura-t-il. 6 mois plus tard, Chison s'effondra pendant le sport à l'école. Problème cardiaque, dirent les médecins. Lando l'enterra sans cérémonie. Il n'avait plus de force pour faire semblant. La maison se vida de son rire. Amarachi s'éloigna. Ses parents enquêtèrent. Ils découvrirent des choses. Des murmures. Des rituels. Ils lui dirent la vérité. Son mari portait la mort, elle fit ses valises, emmena Queen et Mike, laissa une lettre: je ne peux plus regarder mes enfants mourir. Puis la chute matérielle commença. Un incendie ravagea le siège de son entreprise. Caméra coupée, dossier brûlé. La presse parla. Les partenaires s'en allèrent, l'argent s'évapora aussi vite qu'il était venu, la villa devint une prison. Puis Queen mourut. Lando la prit sur les réseaux sociaux. Une photo. Une phrase: le ciel a gagné un ange. Il chercha Amarachi. En vain, Mike était le dernier et il tremblait pour lui. L'appel arriva un soir: Mike ne parle plus. Tous mes enfants sont morts à cause de toi. Sois maudit. Lando s'effondra. Un cri sortit de lui, brut, animal. Le lendemain, un AVC le paralysa, riche hier, point prisonnier aujourd'hui. Incapable de bouger. Incapable de fuir. Il supplia pour être conduit au village. À la tombe de sa mère.
Devant la terre qu'il avait souillée, il pleura. Maman, pardon, j'ai compris trop tard, quand le gardien revint, Lando était mort. On l'enterra à côté d'elle. Sans musique, sans foule. La terre se referma. Et Ubaku se souvint. On ne construit pas sa réussite sur le sang de celle qui nous a donné la vie.